Tempat menuntut ilmu, tempat berkeluh kesah, sebagai sarana pemberi ilmu untuk generasi pemuda Indonesiaku. Semangat juang yang tinggi menjadi lembaga pendidikan bermutu di pinggiran berlokasi di kota berprestasi, SMA Negeri 1 Kubutambahan, SMAN 1. Om Swastiastu. Lugrayang titiang jagi nyihnayang angga. Wastan titiang Gedé Mertayasa lan timpal titiang. Wastan titiang Putu Pebi Ulan Ayu. Titiang pinaka perwakilan sisya kelas 14 ngaturang Rahajeng Wanti Warsa SMA Negeri 1 Kubutambahan kaping 22. Om Santi, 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 Om. Hello everyone, my name is Gusti Bagus Panji Wiana and then I'm student from class 10 4 class. I say to happy birthday SMA Negeri 1 Kubutambahan and I hope school is a progress forward. Konnichiwa, namae wa Ni Kadek Nopi Sari, watashi wa iyo sumatsakusang, nizai no otanjoubi omedetou gozaimasu. Arigatou. Annyeonghaseyo, 저는 데시입니다. 그리고 저는 데스티니입니다. 나의 10대 생일 축하해요. 사랑해.